English to Garo, Part 2. What's going on? Mai ong·enga? What happened? Mai ong·jok? Ba mai ong·aha? What are you doing now? Na·ara da·o maiko dakenga? Are you studying? Na·ara poraiengama? Are you sleeping? Na·ara tusiengama? What you want? Na·a maiko nanga? Do you need money? Na·a tangka nanggenma? Do you have money? Nang·o tangka dongama? How much do you have money? Nang·o badita tangka donga? Are you sick? Na·ara sakamengama? How are you? Na·ara namengama? What are you talking about? Na·ara maini gimin aganengachim? Ba na·ara maiko aganengachim? Where are you going? Na·ara bachi re·angenga? I'm sitting on the chair. Anga chokkio asongenga. How old are you? Na·ara baita bilsi ong·jok? Ba na·ara baita bilsi ong·aha? I'm sick. Anga sakamenga. I'm not sick. Anga sakamjaba. Don't forget to like, share and subscribe. Thank you.